Aurea luce et decore roseo, lux lucis omne, perfumisti seculum, decoram celos inclito martirio, ex sacra die, qued ad reis veniam. Ianitor celi, doctor orbis parite, iudice secli, vera mundi lumina, per crucem alter esse triumphans, vitae senatum laureati possident. O Roma Felix, quae tantorum principum ex purpurata precioso sanguine, non laude tua, sed ipsorum meritis, ex celis omne, mundi pulcritudine. Olive bine, pietatis unice, fide devotos, spes robustos maxime, volterre pletos, caritatis emine, post mortem carnis, impetrate vivere. Si Trinitatis sempiterna gloria, honor potestas, adque jubilatio, in unitate, qui manet imperium, ex tunc et modo, per aeterna saecula. Amen.
Alleluia. Vidimus stella meius in venimus communeribus adorare Dominum. Omnes Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Omnes Patriarches
Ius orum anime in manum Dei sunt, et non tanget illos tormentum malisiae, visi sunt oculis insipientium mori, illia
resurrexit dicertes. Ave Maris stella Dei Mater alba, atque semper Virgo feliceli porta. Sum mens illudave Gabrielis ore, funda nos in pace mudans ebe nomen. Solve vinclar reis profer lumen cesis, mala nostra pelle bona cuncta posce. Monstrates matrem sum aperte prece, cui pro nobis natus tullit esse tuus. Virgo singularis inter omnes vitis, nos culpis solutos mites face castos. Vitam prestatura iter paratutum, ut videntes Iesum semper colletemur. Si laus Deo Patris summo Christo Decus, Spiritus